Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Pleiku News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah amăng klăm anai, kâo kiăng pơdŏng brơi hiăp kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Kâo kiăng pơdah brơi kơ abih bang phung djuai ania ră anai lĕ, hơget ƀing tơpul ană Đêga kơ ƀing ta mă bruă brơi kơ Yuan, hil glaĭ tơpul pô đe đaŏ Đêga kơ ƀing ta, kơ kiaŏ tui tơpul hơkrŭ, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, lu ƀing tơpul laih anŭn mă bruă gah Cộng hòa wơ̆t hăng mă bruă gah Cộng sản, laih anŭn hil nik kơ ană Jrai ƀai, kơ pô hlơi kiaŏ tui tơpul đaŏ Đêga sang pơpŭ ană čư̆. Tui anŭn mông anai met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui kâo ƀuh, lu biă mă ƀing tơpul ană Đêga kơ ƀing ta dŏ lăm čar Thái hil kơ kâo, yua kơ kâo lĕ pơr gah tơpul sang pơpŭ ană čư̆. Đơđa hil kâo yua kâo ƀu tui kơ ñu, đơđa hil kâo yua kâo ƀu support kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, kâo ăt support kơ abih bang ƀing phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta mơ̆n. Anăm hil ôh tơdruă, hil bĕ kơnuk kơna Cộng sản Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Hil bĕ ƀing kơnuk kơna Cộng sản mă lŏn tơnah čuă rơga kơ ƀing ta. Hil bĕ ƀing kơnuk kơna Cộng sản ƀu brơi ta jơnum Ơi Adai, ƀu brơi ta nao čuă ngui tơ ayŏng met wa, ƀu brơi ta ngă lum ta, laih anŭn huĭ ta hmâo tơlơi kơhnâo. Tơdah ta tơgŭ đĭ pơ anăp ñu pơdjai ta amăng tơlơi rơkŭt rơkăm. Tơdah ta đĭ nao pơ anăp ñu pơdjai kơ ƀing ta ƀu hmâo pô hlơi thâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, yua hơget ta ƀu thâo khăp tơdruă kơ ƀing ta? Yua hơget ta ƀu thâo pơnôm tơdruă kơ ƀing ta? Yua hơget ta pơdjơ̆ laih pơčut pơčao tui anai tui adih, laih anŭn kiăng ngă tơdruă kơ ƀing ta? Kơnuk kơna Cộng sản ră anai ñu hơduah mơneč kiăng ĕp ƀai nŏ kơ ta ƀu anăm, laih klă ƀai nŏ ta ƀu ai. Anŭn yơh ñu teh laih anŭn hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng kâo hơi, bơ kơ ƀing ih lĕ, ƀing ih dŏ čar Kur, dŏ čar Thái, laih anŭn ƀing ih dŏ čar Mi, dŏ čar Prăng, hil hơget lĕ dŏ ta lĕ, yua hơget ta ƀu kơdơ̆ng, yua hơget ta ƀu pơhiăp glaĭ kơnuk kơna Cộng sản ngă sat kơ ƀing ta? Ƀu djơ̆ pô hlơi ôh ngă sat kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ gah tơpul đơ̆ng Krist, ƀôdah anŭn ƀu djơ̆ gah tơpul sang Ơi Adai lăm pơpŭ ană čư̆, ƀôdah anŭn ƀu djơ̆ gah tơpul sang lăm kơ Krist ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Ơ met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta hơi, anăm pơdjơ̆ dơ̆ng tah, lui bĕ, pơdơi bĕ, laih anŭn pơplih bĕ tơlơi mĭn kơ ƀing ta, pơplih bĕ tơlơi mă bruă kơ ƀing ta, kơjăp tui bĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, anăm tŭ ai ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta, kơnuk kơna Cộng sản ngă sat, kơnuk kơna Cộng sản ƀrưh mưč, kơnuk kơna Cộng sản ƀrưh mơhiăh, sat lum ta lu črăn, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ih ƀuh laih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, tơlơi hơkrŭ, tơlơi kiăng rơngai, laih kiăng mă glaĭ anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta ka ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Yua ta ƀu thâo khăp tơdruă, yua ta kiăng pơdjai tơdruă, yua ta kiăng sua djă akŏ, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng kâo. Mông anai kâo pơhiăp brơi kơ abih bang ƀing ta, wơ̆t kâo pô, laih anŭn hlơi pô dŏ čar Finland, hlơi pô dŏ čar Mi, hlơi pô dŏ čar Canada, wơ̆t hăng hlơi dŏ čar Thái, čar Kur brơi ƀing ih hmư̆, laih đing mơ̆ng kia, laih pơmĭn glaĭ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih tui anŭn mơ̆n, tơdah ta pơmĭn kiăng hmâo tơlơi rơngai ană Jrai ƀai, ană Đêga kơ ƀing ta, brơi ƀing ta thâo pơrơnôm, brơi ƀing ta thâo khăp tơdruă, ƀing ta krôp čông tơdruă, laih mă bruă sa ai sa pran, khăp bĕ kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta, ngă glaĭ bĕ kơ phung Yuan klin, Yuan rôh, laih pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng ah. Mông anai, rơnŭk ƀing ta kiăng tơgŭ, rơnŭk Ơi Adai hrŏm dưh pran jua kơ ƀing ta hăng boh pơhiăp ñu. Samơ̆ hiư̆m pă ta wơr hĭ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai? Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng, hmư̆ bĕ, hmư̆ bĕ tơlơi kâo ră ruai ră anai. Anăm hil tơdruă, anăm ngă tơdruă, anăm pơneč tơdruă, anăm pơdjai tơdruă hăng jrao tah met wa ayŏng adơi. Mông anai, ƀu hmâo tơdruă kơ ƀing ta mă lŏn tơnah kơ ƀing ta ôh, ƀing kơnuk kơna Cộng sản, ƀing kơnuk kơna Cộng sản ñu hil kơ ƀing ta, pơdjai kơ ƀing ta, krư̆ kơđăl kơ ƀing ta, yua hơget ta pơčah tơdruă kơ ƀing ta, yua hơget ta pơdjai tơdruă kơ ƀing ta, yua hơget ta ngă sat kơ ƀing ta? Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng, tơdah ƀing ih mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản, tơdah ih mă bruă kơ phung tơpul kơ Yuan, brơi ih thâo mơneč, brơi ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang ih, ih lăng bĕ kơnuk kơna Cộng sản Yuan kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mlam, ngă tơnap kơ phung djru đaŏ ană Đêga kơ ƀing ta ƀu hmâo pơdơi hrơi pơdơi mông, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng ah. Mông anai, brơi ƀing ih thâo hluh, pap ñai bĕ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng tơlơi ngui ngor kơ ƀing ta, brơi ta thâo khăp tơdruă, laih ngui, thâo sŭ tơña, khăp, thâo răng kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Anăm lui tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta ôh. Yua kơ tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta sa hrơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi dưi. Yua kơ tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta sa hrơi kơ ƀing ta či hmâo tơlơi hơ̆k mơak pơ anăp adih. Ơ met wa ayŏng adơi. Ơ lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta ngă ƀu djơ̆. Brơi ta pơsur laih pơđưr kơ ƀing ñu kiăng ta đaŏ kơ Ơi Adai hiam klă. Brơi ta tơkhăp kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Mông anai dŏ tơnap soh sel. Laih anŭn dŏ hơduah čang rơmang. Ơi Adai či brơi ta nao pơ anăp. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Đĭ ai bĕ hăng anăn Ơi Adai, đĭ ai bĕ hăng tơpul hơkrŭ, đĭ ai bĕ hăng sang Ơi Adai. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơi Adai ba jơlan kơ ƀing ta nao pơ anăp. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Mông anai hăng tơlơi dưi anŭn, kâo hmâo sa mơta tơlơi dưi. Samơ̆ hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Brơi ƀing ta thâo hluh sŭ tơdruă. Laih brơi ƀing ta thâo khăp tơdruă. Pô hlơi mă bruă cộng sản brơi ƀing hơdơr ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Pô hlơi mă bruă cộng hòa brơi ƀing hơdơr kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih pô mă bruă ană Đêga kơ ƀing ta hơkrŭ hơdơr bĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anăm pơčŭt pơčao tơdruă, anăm pơdjai tơdruă ta. Yua kơ tơlơi mă bruă kơ ƀing ta, kơnơ̆ng pơčŭt pơsao. Samơ̆ tơdơi anŭn mơ̆n, tơlơi hơduah, tơlơi rơngai kơ ƀing ta ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Yua hơget lĕ, ƀing kơnuk kơna cộng sản, ƀing kơnuk kơna Yuan ñu plư kơ ƀing ta, ñu ƀlŏr kơ ƀing ta, đôč kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Mông anai kâo čang rơmang, ƀing ih pŏk pran jua khăp tơdruă. Laih pap brơi bĕ, tơlơi soh tơdruă ƀing ta 77 wơ̆t. Laih anŭn khăp tơdruă bĕ, tui hăng boh hră kơ Ơi Adai. Pap brơi kơ ayăt ƀing ta, laih pap brơi kơ ta pô. Khăp kơ ta pô hrup hăng ta khăp iâu gah. Khăp hăng mơnuih iâu gah hrup hăng ta khăp kơ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Čut lum kơ tơdruă ƀing ta bĕ. Pap brơi ană plơi pla, pap brơi ană ƀôn sang. Khăp tơdruă laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta kiăng thâo mă amuñ tuñ hlom. Tui anŭn mơ̆n, lŏn čar ƀu amuñ met wa ayŏng adơi. Lŏn čar tuh bah drah hŏk. Lŏn čar khŏm hmâo djai brŭ pơtŭ lŏn. Laih lŏn čar rơngai ƀu hmâo hơnai ôh tơlơi rơngai sui thun yun blan. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Anăm khăp kơ ayăt ƀing ta đơi ôh, yua ayăt ƀing ta kiăng lăng sŭ laih čŭ kơnăl pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ kâo ră anai kâo čang rơmang tơlơi dưi kơ ƀing ih. Pha brơi kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn thâo krăn, thâo hluh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap, dŏ lăm tơlơi ƀlŏng pơngot, dŏ lăm tơlơi rơngot hning, djŏp anih anŏk. Mông anai, tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ih thâo hluh, hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp brơi ƀing ih thâo hơdơr. Lăng glaĭ, sŭ tơña glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, khăp bĕ, khăp bĕ met wa ayŏng adơi. Anăm lui raih kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah hlơi pô đaŏ lui wir brơi ƀing ih pơthưr kơ ƀing ñu. Tơdah pô hlơi dŏ hmư̆ kơ tơña kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Taih mang, laih anŭn pơčŭt pơčao. Tui anŭn mơ̆n ih hmâo laĭ brơi pơthâo bĕ kơ ñu met wa ayŏng adơi. Yua thun blan giăm či truh. Yua thun blan, huĭ hlăk huĭ hyưt thun blan hlăk hrăm rai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip ƀing ta ră anai, biă dah dŏ băp tơlơi tơnap tap lu biă mă, samơ̆ hăng anăn Ơi Adai thâo čuh lum brơi ƀing ta bĕ, hăng anăn Ơi Adai ba jơlan ta nao pơ anăp bĕ, hăng anăn Ơi Adai brơi kơ ƀing ta thâo wai, laih kơjăp tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta, anŭn kah ta či hmâo. Laih anŭn kah ta hơduah či hmâo rơkâo či ƀuh khŏk ƀăng pŏk brơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ih, ƀing ih dŏ pơ čar Mi, khŏm lăng glaĭ ƀing pơ čar Thái. Ƀing pơ čar Thái, khŏm thâo sŭ tơña hiăp glaĭ ƀing čuh lum kơ ƀing phung ju đaŏ kơ ƀing ta pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng pơ čar Mi čar Prăng thâo lăng glaĭ bĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Kơdŏng glaĭ bĕ kơnuk kơna cộng sản, yua kơnuk kơna cộng sản ngă ƀrưh mưč kơ ƀing ta. Pơdjai kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi rơngot hơgăm. Pơdah bĕ tơlơi soh kơ ñu, brơi djŏp čar hmư̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi mông anai, hơ̆k mơak, biă dah anŭn ih hmâo hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, hơ̆k mơak, ih hmâo lăng Sinma Channel kơ kâo. Laih tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo hmâo mơnơ̆ng hơget kâo pơpha brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ hăng tơlơi ră ruai kâo, kâo ăt hơ̆k mơak mơ̆n, tơdah ƀing ih hmư̆, tơdah kâo rơkâo mơ̆n, Ơi Adai tơdŏng hrŏm hơbĭt kơ ih pŏk pran jua kơ ƀing ih kiăng thâo hluh tơdruă, khăp tơdruă. Mông anai bơni kơ ƀing ih, laih hmâo krăp hmư̆, laih anŭn rơkâo tŏ hiam.